فاتحة. فاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فاتحة. فاتحة. Дукха дац, Ӏоховшаш да вай, Ӏолохаш да вай, дукха дац. Къамаьлах лоралелаш. Телефонаш дӀайоаелаш. Даьла духьа вай бусалба воша Муса Даьлага вехаш, укхун тӀехьа 70 эзар зикар лохба нийят дир вай. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وسلم. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله. Шахадат доаладар, астагӀфируллахӀ, Пайхамара, пайхамара дезала тӀа салават лора, Дала вайна банна маьл йола. Даьла салам хилда цунна, Дала веза вайта, Даьла элча хилда вайта. Илисха-Хьажий устаз да вай. Даьла элча Илисха-Хьажий устаз да, карахь вола маьл Муса я. Веза хинна волча Дала шун маьл нуре совгӀат де, беркате де, ийша метта оттаде Муса кхоачийта. БалагӀ вале, балагӀ ваккха, балагӀ. Амин, я АллахӀ. Веза волча Дала ший шортта хам болба эцар Мусай болба. Муса тӀаоза болча кашамера ахӀлах бола. Вайга Дала ший шортта хам болба эцар. Амин, амин. Нийсденна дий вай, эйта дий вай? Аз дӀадехкийча. АхӀа, ала. Ламаз хилча кӀезига дӀатаӀа дукха дац, кӀезига дӀатаӀа, кӀезига дӀатаӀа. ДӀатаӀа, ма къовла, ма къовла. الله أكبر. أستغفر الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. اللهم إن كان محسنا فتقبل حسناته وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله. واجعله من أهل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وعذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه بحرمة الفاتحة. إياك نعبد. Абдусалам. اللهم آمين. آمين. فاتحة. إياك نعبد. آمين. اللهم. فاتحة. إياك نعبد. Дала гешт долда, Дала къахетам болба. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله وأن محمدا رسول الله. إلا الله وأن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла ший духьа вай бусалба динаш Мусайна гонахьа дӀаэцна. لا إله إلا الله оалаш вай яхар Даьла еза йоаккхаш дарах баьнна маьл. Пайхамар дан дезал била салоатах баьнна маьл. АстагӀфируллахӀ оалаш Даьла гешт лехара, шахӀадат доара, Къуръан аят дийшара, беш белха. Дала вайна бенна маьл йола, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, Даьла элча вайца цӀена волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара бахар. Дала хьалхе дихьа Дала декъала йойла цунна, вай Илсха юхе, киши хадива хьажийна балах. Даьла элчан устаза хьажийна каро вай бусалба динашка Мусайна къа долча хӀаман къинтӀера доагӀаш, Даьла духьа Мусайна балах. Оаш мел беннараш оаха балах. Лазам баьлла мел бахьан долаш Ӏасбехь вале, тха бусалба динаш Ӏасбехь хетта. Ӏасбехь веце, дарже, мулке совваккха. Даьла ший шарт хинна бола къахетам, элчан шапаӀат, ший устазий беркат, шоай хоза Къуръан, иман. Укх Мусайга, вайга, Мухьаммад пайхамара умматага кхоачаш. Дала укхунна тӀехьа нийсдолчул Даьла долда. آمين. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Дала хьамдаш, укхаза дика болаш ба гаргара саг, кхо хьачувоагӀаш ба дика гаргара саг ва. ЗӀамига бер укхун хьона, дийхьа диъ, цига хьаваьле Ӏохайшаргда укхун. Иззал эздел шийца далар вари. Укхун ламаз, марха дар, дезал хӀама дика кхебаьб укхун. Дала ялсмала ахӀло лолва. Ер бахьан долаш вайна Даьла цӀи мо вай устаз вай. Мегар Муса йистхилча. Ер тӀамлар чувац волча дили ту вай вуз. Ух, тук шей мин кӀа тук мон дича, дича вай, дича вай, да. Деррига хьалча масала. ТӀаккха ма яхар Мусайца, хьанца тӀаьхьа чу хьал. Мо юртара колхоз, йоккха колхоз яр из. Хьан болх баьхар. Теша ма волаш, шийна дӀатӀадилла хӀама кхоачашдеш. Чувеча сага камаьрша волаш. Тхона бусалба из ма тусасла тӀера я. Оз дика дезал тӀера Ӏоводаш, къонах ва. Дика вар ер Муса. Дег вола хӀама далац, дег вола. Велавенна вар. Гарга вола тӀа лаьрача, гарга вола йоал со вонца. Дала даькъала волва. Шоана массанена Даьла раьза хилва. БӀарга дича. Кхо дӀайистхила, бӀарга дича, дӀайистхила. Муса, вай тӀалаьттача цхьан хӀанз цхьан йизнахь. Цу юкъе цхьан сага хьалхетаргда, эгӀазло. Йистхила. Бер да, бер хана да, хьаенца. Ах, Даванаш дийнахьа Эки Ӏумар деза, Дала гешт долда цунна. Элчан асхьабаш хаттад аьлар Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла салам-моаршал хилда Элчанга. Хьогаш хӀама дий дийнахьа, я Расул? Да, аьннад Элчано, цхьа хӀама. Асхьабаш маьхча даьлар. Я Расул, доккха хӀама хилда из хьога. Бусалба волаш ваьхав, яхар. Ераш дийнахьа, кхаьрача дийнахьа сарахьа дале, ераш бус дале, са а даьд, ераш дийнахьа дале, са а даьд. Ераш дӀа а елла, аьрзкай бус каш бу, бусалба дара хьокхаш я. Укхаза хьа мел вена сага Дала зерат хьокхаш. Дала мел ах, Дала эша ма долда. Дала дахкар мел долда. Хьаьший дар марша воагӀа. Муса цхьан болх баьб оаха, колхоза болх баьб оаха. Ша Мухьмад яхаш ба, дика саг вар ер, велавенна саг вар ер, хьаьнал саг вар ер чӀоагӀа. сага совнагӀа дувцаш вац из. Дика саг вар, ламаз дар, марха дар, Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох. ТӀехьа тӀагӀолла дола вай Дала къахетам болба цох. Аз фу аргда аьлча, Дала везанах хьекъале. Оаха лерхӀам баь хӀама да, Дала, Даьла Элчано. Ханна шин бераш оаха дӀатӀадахар Дала эшам болба. Дала эшам оаха болба хӀама да. Ший Дала хӀама кхоллалча, бер дар кхална да, вай кхоахьа хин саг вай. Ун да, кхы да, хӀаьта мухар хьаяккхар. ЛерхӀам баь хӀама да вайна. Дала, Даьла Элчано кхоана къематдийнахьа ялсмале варгда. Ший кийчъяь ялсмале кийчдоалаш да. Амин. Амин. Ахьмад Юсупов. Муса, тӀайла со кхайкха долаш. Муса, атта ма лелаш. Цхьаккха сага гӀийбат де, талха хьаде, шугара арахча. Лела, еле юхь йолаш. Тешаме волаш, дика саг вар ер. Е Муса, хьакхашта кхоачаш вола, гаргало лелае йоах. Да, да. Валла, хӀама де, тешал бакъдолаш, дика тешал бакъдолаш. Амин, амин, амин. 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 Жалла жалалухӀ, Даьла цаӀ веш, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элча. Дала Ӏалама Дала дӀавайта, киши ваха къоабал веш, бусалба волаш, ламаз ца волаш, марха ца волаш, оаш мел яхаш дола тешал ший дегӀа а доаллаш, дӀа пӀаьраска дийнахьа кхоачаш рузбане а хинна. Далла духьал водаш къонах вар. Дикача къонахчоа ял е мел йола дика оамал шийх йоаллаш вар ер. Хоза гӀулакхаца къонах вар ер, йистхилар хоза долаш саг вар ер. Дика дезал ба укхун. Ер дика а волаш, бусалба а волаш, бусалба наха Далла дезаш мел дола хӀама шийх доаллаш а волаш, ер Далла духьал водаш хилар оаха тешал ду укхун, Дала даькъала волва. Амин, амин, амин. Вай даьша оалаш хиннад цхьа дош: ваха мо ираз деза вала аьнна, селхан лелаш хинна саг ва-кх ер. Тахан Дала духьал водаш. Дала даькъала волва. Амин. Амин. Ер нах ваха ховш, иман долаш, сабар долаш, дика къамаьл долаш, хьаькъале волаш, дика къонах вар, дика Муса вар, укхазара ваха дукха я, кхо доза дукха я. Валлахьи, Ахьмад, аз массане аьлар, тешал хьашт мел тӀом тӀа ди хьакъ долаш, дика къонах вар. Дала каршийра долда. Амин. Дала ший дикане дӀакхоачалва. Хьона тӀехьа даь тешал бакъда хьаийцар массане а ер дег чура дика Муса хилар тешал бакъда. Дала къахетам болба. Хьаьший марша доагӀалда шо. Даьла духьа хилда вӀашагӀкхетар. Укхаза да ма ва саг ва, ма деза тешал. Дика саг вар ер Муса, сона вовзар ер. ЦӀена саг вар ер. ХӀанз пӀаьраска дийнахьа Ӏалам ма алла, оцане ламаз де хинна чувена къонах вар ер. Дала гешт долда тӀа, Дала моттиг тоаяйла. ТӀаккха хӀанз ер дӀаваха моттиг Ӏалаю. Кхаь бийсан юха декъале волча. ТӀаккха хӀара яхар мишта да аьлча, малхбуза ламаз. ХӀанз цхьа вацар цхьа телефон дӀа ца йоагӀаш моттиг ма йий вай. Малхбуза ламаза хьаьший тӀабийха хургба шоана оаха. Мича хана шо доагӀе дувла йоах ахар, вай даьхкача бакъахьа хет ахар. СагӀа кхетаду зерате воагӀар, сагӀа кхета воагӀар, чӀоагӀа бакъахьа хет ахар массанена. Хьаьший баьхкача дика хет ахар. Дала зерат долда массане. Закъа хӀама кхувда йоах ахар, Даьла дӀатетар ваха йоах ахар. Дала сагӀа долда ахар. فاتحة.